АллахӀ реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Ша рукъятах лаьцна аьлча доцца, ахи. Рукъят деша йиш йолуш ду ша, Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду иза. ТӀаккха Делан Элчано Джабраило дешна аьлла деана ду, Делан Элчано шен кӀант, йоӀ бешна доьшуш хилла аьлла ду. ТӀаккха иза деана ду, Делан Элчан сахьабаша дешна ду. Иза сецца лаьтташ ду, иза рукъят дешар сецца лаьтташ ду, лаьтташ ду. ТӀаккха иза Делан каламца доьшуш ду, Делан каламца доьшуш ду, Къуръанца доьшуш ду, тӀаккха дуьӀанашца доьшуш ду. ТӀаккха кхидӀа долуш долу дарбанаш дуй, масалан, оцу рукъятах хьакхалуш долу, тахана наха лелош долу, нахана юкъахь даьржина долуш долу. Хуьлийла иза цхьа даьттанаш хьекхар, мискаш хьекхар, хи малдар, тайп-тайпана ду-кх уьш. Уьш ша мел дерш а, хӀокху наха практика олу цунах, практикаца Ӏелимаш наха карадина хӀуманаш ду уьш. Цаьрца пайда бойга а гина, масалан, ахь хи тӀе Къуръан тӀе, хи тӀе Къуръан доьшу ахь, цул тӀаьхьа дӀамолийта ахь, я луьйшийта ахь цуьнца. Ахь иштта, масалан, даьттан тӀе Къуръан доьший, и даьтта хьокхийта ахь, масалан. Иштта мискан тӀе Къуръан доьший, миск тухийта ахь, масалан. Ткъа и хӀуманаш Ӏелимаш наха цхьа инкарло еш хӀуманаш дац уьш, хӀунда аьлча уьш мел дерш юха тӀаккха оцу рукъятан юхадоьрзуш ду уьш. Юхадоьрзуш ду уьш, хӀунда аьлча цу тӀе Къуръан хуьлу дукхачу хьолахь доьшуш массо а хӀуманна тӀе. ТӀаккха цхьацца, масалан, даарш хуьлу, тайп-тайпана, къист хуьлийла иза, кхега хуьлийла иза, масалан, юуш йолу йоӀаманаш, джинан ца еза олий. Уьш а, я джиннигара хабар деана хуьлу уьш, масалан, цхьацца дистхуьлуш долу джиннигара хабар деана хуьлу уьш. Я, масалан, иштта цхьа практикаца билгалдаьлла ма, цхьа лоьра дарба ша практикаца ма дуй аслунгахь. Лоьра дарба. Ткъа иштта оцу лоьра дарбан юкъахь санна хӀуманаш ду оцу рукъя доьшуш долу хӀуманаш тӀехь. Ткъа цундела иша царна цхьа инкарло ца йо Ӏелимаш наха. Инкарло ца йо, галдаьлла ма дац, олу цхьа билггала цхьа бозбуунчалла хьакхалуш цхьа хӀуманаш ца хилчахьана, цхьа, то есть заклинанеш уьш ца хилчахьана, я цхьа Делан калам доцуш, цхьа кхечу хӀуманашца, цхьа иероглифашца, цхьа лелош цхьа хӀуманаш, цхьа непонятно хӀуманаш ца хилчахьана, галдаьлла хӀума дац олу-кх Ӏелимаш наха. Валлаху аӀлам.